Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. Пыласькон вакыт кутскемын ӧвӧл на, нош бырем мурт вань ини. Сарапул ёросын 52 аресъем воргорон выйиз. Удмуртиын карсьӧр лагерьёсты гужем ужаны лэзён вылысь эскеронъёс кутскизы. Нырысетӥ чаклам лагерь «Ёлочка». Гракын 12 сюрс квадрат метръем спорт огъет пуктӥське. Сое вуттыны чакламын Инвожо пумозь гурт шудонъёслы. Ас ӵектосъёсынызы «Иволга» форуме пыриськыны ӧтё шаерысь 35 аресозь егитъёсты. Куриськонъёсты куинь нунал ӵоже кутозы на. Утиськон амалъёс сярысь вунэтоно ӧвӧл шуръёсын но тыметъёсын, куро спасательёс. Пыласькон вакыт кутскемын ӧвӧл на, нош шуныт вакытэ нырысетӥез шуэрес учыр луиз ини. Сарапул ёросысь Мостовой черкогуртысь тыметын выйиз 52 аресъем воргорон. Со толон ву доры кошкем но бертымтэ, нош туннэ спасательёс тыметысь солэсь шӧйзэ ӝутӥзы. Кышкытлыклэсь утиськон куронъёсты вунэтоно ӧвӧл дышетсконниосын но. Ӵуказе ини, 22-тӥ куартолэзе, школаосын берпуметӥ чингыли жингыртоз. Туэ шаерамы дышетсконзэс 6764 пиналъёс йылпумъялозы. Соос пӧлын 40 пала Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиысь пиналъёс но. Туж трос ужаськом нылпиосын, нылпиос асьсэлэсь малпанъёссэс котьку но вераны дӥсьто, ми соосыз кутӥськом. Туэ 11-тӥ классъёс ужало педагог-организаторенымы, туж умой но усто, эктон но пуктӥзы асьсэс, кырӟало но, собере, ну, быдэс сценарий соос вылын. Берпуметӥ гырлы ортчытон нуналэ катрадлыкез чакласьёслэн ужзы кужмоятэмын луоз. Элькунысьтымы вань школаостӥ рейдъёс ортчозы. Терроризмлэсь утиськон вылысь дышетсконниосысь видеокамераос, полициез ӧтён кнопка, тылпу потонлэсь алон сигнализациос эскеремын. Со сяна, туэ коронавирус йырин линейкаосты карын ортчытыны дэмламын. Паркъёсын нокыӵе шулдыръяськонъёс уз луэ, но выпускникъёс понна вотэсын кык онлайн-марафон ортчоз. Берпуметӥ чингыли жингыртон нуналэ кудӟытӥсь юонъёсын вузкарон интыосты рейдъёс ортчозы. Мием элькун катрадлыкез тӥяса алкоголен вузкарисьёс тросэн шараямын вал, пусйиз кивалтэтлэн тӧроез. Туэ сыӵе югдур луыны кулэ ӧвӧл. У нас порядка 100 предприятий, которые не подпадают под соответствующие ограничения, поэтому не только органы власти, но и общественные организации, представители гражданского общества проведут рейды по всем подобным точкам, где возможно осуществление продажи алкогольной продукции. И, безусловно, главная задача — это на территории муниципальных образований административными комиссиями быть на рабочих местах и оперативно быть готовыми отреагировать на сообщения, которые поступают. Удмуртиын карсьӧр лагерьёсты гужемзэ ужаны лэзён вылысь эскеронъёс кутскизы. Нырысетӥ эскерем лагерь «Ёлочка». Татын нырысетӥ смена 29-тӥ куартолэзьысен кутске. Куронъёс трос. Казаньын луэм учыр бӧрсьы лагерез утисьлэн интыяз одно ик тревожно нимаськись кнопка луыны кулэ, нош котырез со чакланы кулэ видеоэскерон огъет пыр. Санитар куронъёс ӧз воштӥське, капчиятонъёс вань нылпиослэн лыдзыя. Мием лагерез 50 процентлы гинэ нылпиосын тырмытыны лэземын ке вал, туэ 75 процентлы. Эшшо одӥг воштӥськон: туэ берыктыны луоз путёвка дунлэсь ӝынзэ. Путёвки на первую смену уже все раскуплены. Ждём сегодняшнего совещания у вице-премьера, какие, соответственно, механизмы по кэшбэку вот на первую смену, может быть, будут предложены дополнительно. А так, у нас 18 лагерей заявились, из них четыре уже участвуют в этом процессе. Ватсалом на, туэ нылпиос шутэтскыны быгатозы 585 лагерьёсын. Сменаос бадӟым люкетэз 1-тӥ инвожоысен кутскозы. Удмуртиын кадет классъёслы юрттон вылысь амалъёс кылдытэмын. Со сярысь тодмо луиз Кун Кенешлэн Кез ёросын ужамез бӧрсьы. Татын трос гинэ ӝутэм юанъёс пӧлын одӥгез чапак кадет движениен герӟаськемын вал. Кезын со ог 10 ар талэсь азьло кылдӥз. Движение пыриськыны мылкыд карись нылпиос ӧжыт ӧвӧл, но трос семьяос луонлыкъёс уг шедьто, уго кадет форма 7 сюрслэсь ятыр сылэ, со борды пыдкук но басьтоно на. Чапак со пумысен туннэ юанэз ӝутӥзы. Муниципал кылдытэтысь коньдонэз висъяны ке бюджетысь, со луэ нецелевое использование шуыса, озьы предписание соослы сёто. И соин ик валамы, катэн сое юнматыны кулэ шуыса, и утчаны луонлыкъёс, кызьы юрттыны со движенилы. Асьме элькунамы со туж паськыт вӧлме, но со система ӧз луы ке, со озьы ик ваньмыз быроз. Ватсалом на, Кун Кенеш укмысэтӥ ёросын ужаз ни. Кезысь депутатъёслы 10 пала ӵектонъёс вуизы. Матысь дыре соосты удмурт парламентлэн президиумаз эскерозы, куд-огез соос пӧлысь катэ воштонъёс сямен пыртэмын луыны быгатозы. Гурт возёсъёслэсь ӧнерчиосты дышетонэ висъям коньдонзэс субсидиосын берыктозы. Та ужлы элькун бюджетысь 5 миллион манет пала висъяны чакламын, ивортӥзы гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерствоын. Субсидия кык пумо юрттэтлы чакламын луоз. Нырысетӥез — целевой нимаськись дышетсконлы. Кыкетӥез — ӧнерчиослэсь быгатонлыксэс будэтонъя курсъёс но улонни понна тыриськонъёсты берыктыны. Субсидиез басьтыны быгатозы 70 котыр гурт возёсъёс. Валтӥсь курон — студентъёс Ижкарысь гурт академиын дышетскыны кулэ. Нош 2022-тӥ арысен список йылэтэмын луоз элькунысь гурт возёс удысъя дышетӥсь колледжъёсын но техникумъёсын. Нош Можгаын Удмуртиысь устоосыз ветеринаръёс люкаськылӥзы. Отын та ӧнеръя Россия вожвылъяськонлэн улос люкетэз ортчиз. Пунылэн тазалыкез уродмиз, ярам, вӧзтӥз ветеринар ортче вал, со ик юрттӥз. Нажимай, нажимай. Та учыр йыромо малпамын вал ветеринаръёслэсь быгатонлыкъёссэс возьматонъя Россия вожвылъяськонлэн улос люкетаз. Конкурсэ 13 ӧнерчиос пыриськизы. Нырысь теория люкетэзъя тодон-валанзэс возьматӥзы, бӧрысь вал практика. Шовъёс тырыны кутски, куалекъя киы, веньме возьыны уг быгатӥськы, а ужын-то мон сое ещё валэктысал, выль лыктэм студентъёслы мон сое ачим валэктысал, кызьы тырыны, а татын мон воксё студентлэсь но студент луи. Ольга Миронова 20 ар пала ни ветеринар луыса тырше, со пусъе: вожвылъяськон капчи. Улонын туж секыт учыръёс пумисько. Огпол соос ормон висён пумит вакцинаен сэрен пудозэс ыштыны быгато вал. Гожтэмын инструкция, что без осложнений, мон тырыны кутскимы. Мукетыз ужась эше: «Ольга, добырлык, марке скалэн луиз». Мон кинлы укол пуктӥсько, со доярка шуэ ни, скалэ пограз. Аллергия сётӥз. Бӧрдӥмы, улӟытӥмы, ну, этот, противоаллергенный препаратъёс тыримы, ортчиз. Но пыдесъёс куалекъяло вал. Вожвылъяськонэ пыриськись ӧнерчиосты дунъязы экспертъёс, соос пӧлын вал гурт возёсъя элькун министр но. Ольга Абрамова пусйиз: та выллем вожвылъяськонъёс ӧнерлэсь данзэ ӝуто. Нош конкурсын вормись сярысь верано ке, нырысетӥ инты басьтӥз Сарапулысь Алёна Рогачёва. Со ик возьматоз быгатонлыкъёссэ вожвылъяськонлэн огъя Россия люкетаз. Лена Слесарева, Василий Хряков, «Иворъёс». Нош инвожо пумын ини гуртоос асьсэды спортын возьматозы. Туэ гужем гурт шудонъёс Гракын ортчозы. Та вакытэ отын бадӟым лэсьтӥськон мынэ, 12 сюрс квадрат метръем физкультурая но спортъя огъет пуктӥське. Грак черкогуртын лэсьтӥськись физкультурая но спортъя огъетын ужъёслэсь мынэмзэс сак чакласа возе ачиз ёрос тӧро Виктор Белов. ФОК пуктӥське элькун гурт шудонъёслы. Туэ соос усьтӥськозы Гракын 30-тӥ инвожое, кыстӥськозы 3-тӥ пӧсьтолэзёзь. Дыр сокем ик трос ӧвӧл ни, нош быдэстоно ужъёс тырмыт на. В ближайшее время начнутся работы по благоустройству. Закончится уже основной монтаж стен, кровли, перекрытия и полы. То есть сейчас начнутся уже отделочные работы. Физкультурный комплекс появился рядом с нашей Граховской школой. Он также находится рядом со стадионом, который в прошлом году был построен как межшкольный стадион. И в этом году мы делаем дополнительные работы на этом стадионе для того, чтобы он смог принимать спортсменов. Стадион искусственной ожоен шобыртэмын. Футбол шудыны со ярамон ини. Дасяны кулэ на трибунаос, пуконъёс, стадионэ тубытӥсь тротуаръёс, югдытӥсь юбоос. Али та универсальной площадкаос лэсьтоно, со палаз но, та палаз но, резиновой крошкаен покроем, ваньмыз нормально луоз. Со палаз луоз волейбольной площадка, сетка луоз, та палаз тренажёръёс сылозы, чеччан инты татын ик вань. Соос басьтэмын ни? Да, соос басьтэмын ни, дасямын. Физкультурая но спортъя огъет Гракын «Демография» йӧскалык ӵектос улсын лэсьтӥське. Ужъёс дугдылытэк кыкетӥ арзэ мыно. Кылем арын 30 миллион манет уже кутэмын. Туэлы эшшо 70 миллион ватсаськиз на. Гурт шудонъёс ортчизы ке, ёросысь спортсменъёслы усто кузьым кылёз. Азьпалан тренировкаос ортчытъяны татын вань мылкыд карисьёс быгатозы. Оло нош вормонъёссы но йылозы. Верано ке, туннэ Граклэн командаез гужем гурт шудонъёсын бадӟымесь вормонъёсыныз ушъяськыны уг быгаты. Вань ёросъёс пӧлысь Берпуметӥосыз пӧлын, но осконзы вань спортлэн куд-ог амалъёсызлы. Ми командаосыз бичаськом, адямиосыз ветло ини соос тренировкаосы, стадионын тренироваться каро, спортзалъёсын. Бадӟым осконъёс милям усё сыӵе видэ лёгкая атлетика. Оскиськом, что команда канатчикъёслэн тоже луоз, умой инты ваёз. Вань мукет сюлмаськонъёссы: ӧвӧл лаптаен шудонъя командазы, ӧвӧл тренерзы. Тренеръёсын шугъяськонъёс спортлэн вань амалъёсызъя шуыны луоз. Малы ке шуоно, ӧвӧл бадӟымъёслы спортъя клубъёссы. Соин ёросысь спортсменъёс асьсэ понна тренировкаос ортчытъяло. Нош али пуктӥськись ФОК бадӟымесь луонлыкъёс усьтоз ёзвиез кыдатыны, кужым люканы, вормонъёс дорозь вуыны. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Элькунысь егитъёслэн центрзы 35 аресозь улосчиосмес «Иволга» форуме пыриськыны ӧтё. Туэ со 22-тӥысен 30-тӥ пӧсьтолэзёзь Самара улосын ортчоз. Форумын тодон-валан люкан сяна, малпанъёсты быдэстыны федерал коньдэтысь грантъёс утыны луэ. Анастасия Пушкина азьланьтоз. Шаркан ёросысь Ворча гуртысь Мария Собина «Иволга» форуме кылем аре онлайн амалэн пыриськиз. Гуртысьтыз егитъёсын ӵош кылдэм малпанзэс со грант ӵектосэ выжтӥз. Вормиз, озьы вань гуртэн шутэтскиськом ӵектоссы улонэ пыӵаны кутскиз. Та проектлэн луоз куинь зонаез, та площадкалэн. Нырысетӥ зонаез луоз спортивной, татын луозы тренажёръёс, воркаут снаряжениос. Второй зонаез, со, получается, детской, туж пичиослы детской, и третий зонаез чуть постарше пиналъёслы. 450 квадрат метръем шутэтскон инты матысь дыре ни дась луоз. Гуртоос понна выль инты шумпотон, улӥсьёссы отын йыло, 800 мурт пӧлысь ӝыныез нылпиос но егитъёс. Малпаськыса, вераськыса калыкен, егитъёсын, валам, малы ке шуоно, одӥг стадионэн милем уг кадь окмы, пиналъёслы, пичи пиналъёслы кулэ кадь мукет инты, егитъёслы но кулэ кадь сыӵе современный площадка. Туэ тодмо форум дышем сямъя ни эркын омырын ортчоз. 35 аресозь егитъёс, нош со сяна нырысьсэ нылпиос но Самара улосын люкаськозы. Это такой знаковый форум, потому что каждый год у нас большие делегации, это от 80, в том году было 152 человека. Практически все были из них с проектами, более миллиона рублей наша молодёжь смогла привлечь на реализацию своих проектов. Так что это тот форум, который для нас играет большую роль, потому что его знают, его любят и пытаются, стремятся туда попасть. «Иволга» форуме шедён понна мылкыд карисьёслы 25-тӥ куартолэзёзь одно ик регистраци пыр потоно. Бӧрысь 13-тӥ пӧсьтолэзёзь ӵектосъёсты гожтыны яке кужмоятыны луонлык сётӥське на. Янгышъёстэс тупатыны тӥ быгатӥськоды, пырыса молцентр18.ру сайтэ. Отын милям специалистъёсмы учкыло заявкаостэс, янгышъёсты вань ке, соос тӥлед обратной связь сёто. Ортчоз «Иволга» пӧсьтолэзьлэн пумаз. Та вакыт Удмуртиысь форуме пыриськыны мылкыд карисьёс 260-лэсь ятыр ни. Анастасия Пушкина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Егитъёслэн эшшо одӥг крезьгуро проектсы сярысь вералоз вуоно иворчи школаын дышетскись Станислав Платонов. Бабаленин удмурт рок-группаен со тодматскиз. 2008-тӥ арын кылдӥз нырысетӥ удмурт рок-группа Silent Вугур. Озьыен, со кутсконзэ сётӥз удмурт рок-культуралы. Туала аре уно рок-группаос кылдытэмын элькунамы. Одӥгез соос пӧлын Бабаленин. Бабаленин. Нырысь аслыз таӵе кушемним быръиз егит крезьгурчи Кирилл Кириллов. Бӧрысь бордаз люказ эшъёссэ. Озьы кылдӥз Бабаленин нимо удмурт рок-группа. Кирилл кырӟанъёс ачиз ик гожъя, ачиз ик быдэстэ. Туннэ репертуаразы 20 пала удмурт рок-гуръёс. Соос туж аспӧртэмесь: «Гопе», «Нумырлэн курадӟонэз», «Кочыз лушказ нылашме», «Бусы йӧнатоз». Но кылзӥсьмы пуштроссэ, мар вераны тыршеммес, валало, оскытэ Кирилл. Огъя творчествозы но турлы улон сярысь, кытын вань курадӟон но, шумпотон но. Туннэ нуналлы кырӟанъёсынызы кык альбом поттэмын. Котькуд нунал мон соин улӥсько, со мон понна кыӵе ке но самой шулдырез, шуом, мар мынам улонам вань, самой кыӵе ке но интересноез. Бабаленин со тужгес но валтӥсез, мар вань мынам улонам. Гитараен шудэ Владимир Жуйков, барабан сьӧрын пуке Евгений Уткин, нош бас-гитараен Алексей Софронов. Та удмурт пиос пӧртэм удысъёсын ужало. Алексей, кылсярысь, школаын но дышетэ. Егит атай крезьгурлы но дыр висъяны вуттэ. Семьяез но крезьгурез секыт ӧвӧл, куке тынад кышноед умой. Ку тынад кышноед шуэ: тон быгатӥськод ужаны но, крезьгурен но вырыны, и семьяын но мед луод шуыса. Ку тон вуттӥськод со дыръёсты люкыны озьы, ку ваньзылы каньыл улыны, соку ваньмыз пӧрме. Та дыре егит пиослэн котькуд нунал репетициоссы мыно, соос концертлы дасясько. Малпаназы азьпалан эшшо выль кырӟанъёс гожъяны, крезьгуро клип поттыны. Станислав Платонов, Юрий Егоров, «Иворъёс», вуоно иворчи школа. Таин ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ.